Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 13 tarík September 2024. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor aros fugor sáñdot dec ókkolore Rohingyare zoldi wafes loi zaibor. Thailenor noiya hókumotor toiyari decóre kamiyabir torof loi zaibor boiçók. Rohingyar ektivist Brokor Dair aros Bormar militaryre sáza dibor. Myanmar NUGr aros decótta mili military kanun hótom gorí UNor boiçók. India cóoror Rohingyar ziyólor mukabela dec bidecór modotor aros. Mok hátiyar dóijje Daiyot toiyari noiya kanun bañdí hókumot goríbar kucíc. Switzerlandor hókumotor modot Rohingyare Borma dibor Bangladecór boiçók. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunus de UNor hotá hoiya zimmadar Mister Machor loi boiçókot mocora goijjé de íbar modé Western countries fugor sáñdot dec ókkolor hókumotor torfóttun Rohingyar mamalare zoldi hól goríyone third country dusára decót loi zaibálla de. Héndilla Bormar bútore lorái solodde hálot loiyone Rohingya already Bangladecór bútore 10 lákor uore foijjonto tákileyó aró becá-becí Rohingya ókkol Bangladecór bútore gólor gaidde hálot loiyone mumkin Rohingyar mamalare zoldi hól gorí zaibolla buli doin sáidor ASEAN dec ókkoloreyó aros goijjé. Héndilla Rohingyar hálot becá-becí kemor bútoreyó hóraf ói aiyé de híyanor fúañti kessú Rohingya ókkolore baár decót loi zaibálla hoiyé de ínore zoldi loi zaibálla aros goijjé de híyanor fúañti mumkin héndilla doinor ASEAN torfóttuyó modot gorí Rohingyare hól gorí zaibolla de. Héndilla Bangladecór sáidor bútore Rohingyar mamala loiyone perecanir mukabela gorá foribó buliyó hoiyé. Yián óiye de standard report. Thailenor hókumotor noiya Prime Minister Mrs Shinawatra hókumotor dai miliyone foila bar cúrur modé power re gosí loi parliamentot boiçókot mocora goijjé de íbar modé Thailenor decóre business de decóre kamiyabit loi zaibálla mumkin ham hóros gorí zaibo de íbar modé US dollar 13 million Thailenor thiañ 450 billionor uore foijjonto ham hóros gorí zaibor asé de yiánor fúañti Thailand dec agagura noromor hálotor modé asé de héndilla manúic ókkolore US dollar 50 million Thailenor thiañ héndilla 300 millionor uore foijjonto dollar mumkin foicá ókkol héndilla ekzonor fisé 10,000 uore foijjonto thiañ foicá di zaibor asé buliyó Thailenor noiya Prime Minister torfóttun hoiyé de yiánor fúañti héndilla decór bútore becá-becí kamiyabir torof de héndilla decór parliamentor budget de héndilla decór hókumotor cántir torof mumkin boni aibólla buli ham hórosor toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Thailand report. British UK modé táke de Rohingyar activist Burmese Rohingya Organization BROCOr zimmadar Mister Tun Khin or torfóttun Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modé Mok bagi Dai e torfóttun héndilla Rohingya de kessú Mok ókkol Burmese military ókkol héndilla toitta ziyólhánar bútore bon gorí raikké de híbar modé Bormar zalem military torfóttun hawai jahaz jet plane loi hámla gorónor zoriya 70 zonor uore foijjonto decóttar mot óiye de éçe becá-becí Rohingya ókkolor bekusur jan ókkol hári giyé de yiánor fúañti héndilla military ye hawai jahaz hámla gorí decótta mari félai de yiánor uore international duniyair kanunor torfóttun sáza di zaibolla buli BROCOr zimmadaror torfóttun aros goijjé de yiánor fúañti héndilla Mok bagi Daiye Rohingya de oinno koum ókkolore toitta ziyólhánar bútore bon gorí rakí zulum ókkol gorí aiyé de yián becá-becí dor de perecanir mamala yiánor fúañti tíyai zaibou buli yíanor fúañti óna. Ehónor thaimor mazé ICJ, International Court of Justice or fáisalaré foijjonto militariye no mani na, kanunor hélaf or Bárot decóittare zulum ókkol gorí aiyé dé yíanor fúañti na. UN edde International ICJ torfóttun muúmikká militari ókkolore dé héndilla zulum ókkol gorí aiyé dé hítararé cáñda no dedde óile muúmikká aró becá becí zulum ókkol gorí zaibou dé héndilla dehá zar buli yó BROUK or president or torfóttun hoiyé. Yían óiye dé BROUK Bureau Report. UNGA, United Nations General Assembly 79 baror boithókot mocuwara goijjé dé íbar modé Myanmar NUG r hókumotor UN or ambassador Kyaw Moe Tun or hókumotor dhaiyór zimmadar ókkolor boithók íbat uçí faijjé dé yíanor fúañti óna. Héndilla UN or chief Mister Antonio Guterres or torfóttu yó UNGA r boithókor modé házir óiye dé yíanor fúañti óna. Héndilla Bormar bútore militariye zulum ókkol gorí aiyé dé hálotore duniyair muúntu zanaibolla buli NUG ye cúzuk faiyé dé yían becá becí decóittolla ekkán zitor kúcir mubarek buli yó NUG r torfóttun hoiyé. Ehónor thaimor modé NUG r hókumotor toitta President Duwa Lashi dé NUG r hókumotor Prime Minister Min Aung Hlaing or torfóttu dé NUCC loi miliyóna héndilla ABSDF or torfóttun mili dé beggín decóitta ókkole ettefak óiyona muúmikká militari hótom gorí federal democracy dé decóittar azadi faibolla buli muúmikká beggín sóllokoi hámla gorí zaibolla buli NUG dé NUCC dé ABDSDF or torfóttun aziya decóittare aros goijjé. Yían óiye dé NUG report. Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun Assam hoóde cóor yíanor bútore ziyólhánar modé héndilla 17 ore foijjonto Rohingya dé oinno Burmese koum ókkol ziyólor bútore búk horotal goijjé dé héndilla manúic ókkolore Indiyar fulicor torfóttun becá becí mara dára zulum gorí loi zaiyóna héndilla hospitalor modé dabai ocúd no gorína becá becí zulum ókkol gorí aiyér buli yó Arakan Times or modé Indiyar ziyólor bútottun ekzone ferecanir sáñte report goijjé. Héndilla ehónor thaimor modé 17 ore foijjonto Rohingya ókkol ziyólor bútore duk fadde hítarar boc óiye dé héçe bútottun héndilla 20 bosór lóti cúru gorína 30, 40, 50, 60 héndilla ehón tará ziyólor modé lamba thaim foijjonto thaim haçadde héçe bútore 5 bosór, 10 bosór, 13 bosór, 7 bosór héndilla foijjonto ziyólor bútore mukabela gorá foredde yíanor fúañti na. Ar taráre bekanuni bon gorí rakí ziyólottún eriyó no dedde yíanor fúañti na. Dec bidecót asé dé Rohingya dhairor murubbi ókkol miliyóna mozlum Rohingya ókkol Indiya ziyólor bútore duk fadde hítarare eri dibolla buli aros goijjé. Yían óiye dé India report. Myanmar Arakan State or bútore Mog bagir dhaittor hottún hátiyar dóijje dé dhai Arakan Army r military chief Kyaw Min Naing or torfóttun Arakanor bútore 18 wán cóoror bútottun 11 wán cóorore Mog hátiyar dóijje dé dhaiyor hátor modé larái hámla gorí kobza gorí loi faijjé dé zaga ínor modé unitary system kanun uggúa hókumot gorí zaibou buli yó The Diplomat media loina sual juab goijjé dé héçe elan goijjé. Unitary state system hóde hókumot íba Mog hátiyar dóijje dé dhaiyor hátor modé main power rakéna ar hítarar torfóttun oinno mikká power ínore diyéna hókumot gorí zaibou dé íbar modé Arakanor bútore asé dé noiya kanun loiyéna héndilla main source power ókkol asé dé ín Mog hátiyar dóijje dé hátor modé bade oinno honókiyór hátot no tákibo buli yó zibá unitary state system hókumotor kanun motafek zana giyé. Myanmar Military Council or torfóttun Aikkafor bútore asé dé Rohingya ókkolore becá becí mara dóra dé héndilla bekusur héndilla mozlum ókkolottún adamabazi gorí thiañ ókkol becá becí lodde yíanor fúañti na. Aikkafor bútore Military Council or zulum loiyéna becá becí mukabela gorá forer buli yó Rohingya ókkole ferecanir sáñte Arakan Times or modé report goijjé. Yían óiye dé Myanmar report. Switzerland or hókumotor ambassador Bangladecót asé dé Mister Reto dé Bangladecór hókumotor toitta foreign minister Mister Hussain loiyóna mocora goijjé dé ibát Switzerland e de Bangladecór bútore taallukot cántir torof rakí duní decóre kamiyabit loi zaibólla ham gorí zaibou dé yíanor fúañtiyóna Bangladecór bútore lamba thaim foijjonto refuji hálotor modé ferecanir mukabela gorá foredde héndilla Rohingyar mabelaré Bangladec e de Switzerland e de UN loi miliyéna mumikká hól gorí zaibólla de Switzerland or torfóttun Rohingya ókkolóre modot gorí hámica zaibou dé yíanor fúañtiyóna héndilla razi robbot óiyena cántir torof Bormár modé hefazoti entezam de nizor decór hók de azazi de izzot loiyéna zai fare dé héndilla torika loiyéna Switzerland or torfóttun Bangladecór hókumotóre modot gorí zaibou buliyó Switzerland or embassador or torfóttun aros goijjé. Yían óiye dé Switzerland report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnoré tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.